Schubor nakaslem jong unongsan hima. हम ये चोइस है बोलो क्या सी क्या हां बंद रे चुप अरे चुप हम लोग फोन कैसे दिखा दो Kinong ilam jong kahinyo trap youth council Ribhoy district mentakas ngi ka arpu artrik unai tung arjar arpu sao kila penlong ye kajing like khenra ye ka wek company shna jeri ka balatip kerteng kom ke resource rubber private limited ka badan hamau smai Ribhoy district hadin kajing mi jing ujor ba katrai kampi an klem ki kot kisla ki babiang na ki bor badai peng hagini kajing khenra kala don ru kajing nya ka bajor la kumban ye kendrum bat ketak tino ah pedeng kit khot jong ka seng bar woi barjelna ubat trei hapo ka te company ubala persang ban pen ibor ye kit khot jong ka te seng bat kentai dru ban pen i ye kit kot kisla hagani ke jing la jurep ye kene ka company ai don rekat langru do utra jong ka te jaka uba Donald Rembai ubala keno ba ka te company kala sutrei bi an ka jaka jong u klem da seo ye ka bai wai ba ka dei ban seo mental kumba arsnem aa Ubak Donald Rembai ula pentip ru baka trading license jong ketika company la de ban kut nadu benai leber mentau snem henry la pentrai bi an wat hadin kiba kijing ujor kiba lej ban ujor saka KHEDC bar deputy commissioner barim jong ke Ribhoy ru komjo nakaliang ubak Tony Shla general secretary jong ke HYC Ribhoy district ula yathu bakani kijing lej khenra jong ke seng kade hadin bakalayo jingtip kabashai bakateka company kabala pentrai ba nya ketika jaka klem ki kot kisla ki babiang ulakin no bote barjelna ketika company u klem khain snap satya yi gitra jaka bat kinong song snong jong kabri u nyo trap da ka pen i bor bat kentat ban pen i ki kot kisla ki bala pan da ka seng hagani ka sngi na kalyang ka HYC Ribhoy kala khang tala sindon ye ketika company bat berngamru bakam dei satya ban pli nang ne shakman kat bakam pat don ni ki kot kisla ki babiang lim kum ta ka seng kan sa shim de ki wei pat ki senjam ki bakam ting e nang ne shakman क्या दिखाएं किस अथॉरिटी पे से अथॉरिटी से आए अथॉरिटी दिखाओ ना कौन सी अथॉरिटी आपकी अथॉरिटी पहले दिखाओ आपकी अथॉरिटी दिखाओ तो पुलिस को बुलाना पड़ेगा पुलिस आएगी फिर दिखाएंगे हम लोग ऊपर में ऊपर जहाँ से आप अथॉरिटी अपनी दिखाओ तब मैं बात करूंगा क्या दिखाओ सब कुछ है नहीं आए जब पुलिस आएगी तो दिखाएंगे अथॉरिटी दिखाओ अपना पेपर दिखाओ कहाँ से आए हो हम लोग एनजीओ से हैं दिखाओ ना पेपर अपना दिखाओ लिखो हमारी की सब लेकर हमको दिखाओ हम ये चोइस है बोलो क्या सी क्या हां बंद रे चुप अरे चुप हम लोग फोन कैसे दिखा दो जो बोला दो चुप मत करो तुम लोग चुप इधर में काम करता है लाइसेंस भी नहीं है कुछ भी नहीं है सब कुछ है देखा हमेशा कर जाओ आप हाथ मारने की जरूरत है क्या जरूरत है आप क्या ऐसा मत करो इधर में दादा ये जो कोई कर रहे हैं सब हम बोल रहे हैं जो कर रहे हैं सभी इसमें जाएगा जो This is the order. Please don't show anybody any license, any paper of the license from any company. This is करो. दहा दे वो दहा दे SP just come in this office before 7 days and he tell me that no show any paper to anybody until that will call me. Show me. Show here. Show here. Show here.
Yes. Regarding your company, either license, either any type of license. This is a circular from Meghalaya government, from Chief Minister, Mr. Konark. And you are asking paper. But that means you have violated the CM decision. You have right to avoid the system decision. Have you right? First you tell me that. Have you right to avoid CM decision? First you tell me that. Have you any right to decision of CM? Why are you asking me any paper from this company? Who has given you right? Who is the person to give you a right to ask me any paper from my company? When CM tell me that, no any paper to show to anybody. No. SP का मैसेज वापस लिया होंगे। Our team में उनका क्या किया हम अपन को? हम क्या किया? Forum tilang sila pati है की support या की ये नहीं चलेगा तेरा SP उसकी। नहीं चलेगा। मैं आपको धमकी नहीं दिया। क्योंकि लेबर कितना है लोग? आप कितना लेबर? ठीक है, सब देखा तो बोलो सब हम लोग आए हैं एनजीओ से आए हो? एनजीओ है। इधर आओ एनजीओ ये भी सुनता हेलो मतलब नहीं भला आप लोग के लिए कि यहाँ दोबारा काम मत करो, वो लोग मालिक है ना, क्योंकि बाई चांस अगर कुछ भी होगा प्रॉब्लम होगा आप लोग का तकलीफ ना होना, क्योंकि हम लोग झगड़ा करने के लिए नहीं आया, बातचीत करने के लिए आया, तो लेबर लोग को कोई हम लोग ये नहीं। आप लोग लास्ट में आप लोग लाइसेंस में के बाद में तकलीफ होगा, आप बीवी बच्चा को इसलिए। हाँ लेकिन अभी जब तक काम नहीं हुआ मतलब आप लोग मालिक के बात सुनेगा तो मालिक के बात सुनेगा भी तकलीफ। हाँ तो इसलिए मतलब बुस्ती आदमी के बात और लोकल के बात सुनो, आप लोग के लिए भलाई होगा, बार बार ना हो। ठीक है, क्योंकि यहाँ हम लोग झगड़ा करने के लिए नहीं आया, लेकिन वो थोड़ा गरम बात किया बोल के अच्छा नहीं लगा।
लेकिन आप लोग अभी बंद करो काम है, आप लोग काम मत करो अभी तक। जब तक आप लोग कौन सा एनजीओ से आप लोग? HPSC सेंट्रल बॉडी सारा सारा पहले आया था क्या? हम लोग पहले भी आया था, लेकिन अभी हम लोग बात करने के लिए आया, लेकिन वो बात करने का तरीका नहीं आता। इतना उम्र होने के बाद भी थोड़ा रिस्पेक्ट से बात करना चाहिए। ऐसे बात होने से अच्छा नहीं ना। आप लोग भी काम मत करो। हाँ, बंद किया अच्छा। अभी हम लोग का तरफ में HYC से अभी बंद किया ताला में, आप लोग खोलेगा बाद में ना तो नहीं होगा। कल परसों फिर आएगा, हम लोग मालूम होगा तो नहीं होगा, ठीक है। और आप लोग भी लेबर अभी बंद करो काम, जब तक काम नहीं हुआ मतलब आप लोग बंद करो, ठीक है, काम मत करो। उनके लिए जो हम लोग का लोकल डायरेक्टर है ना, वो सब संभाल नहीं लोकल डायरेक्टर ना छोड़ दो उसको, वो कठपुतली खासिया हो जो भी, वो कठपुतली है, वो यहाँ का कठपुतली है। वो है लोकल। अगर लोकल डायरेक्टर अगर राजा का एनओसी है, कोई बात नहीं, अगर वो बात करना चाहता है ऑफिस में आओ, ऑफिस में बोला उसको। आप लोग ताला ऐसे नहीं बंद कर सकते। नहीं बंद करेगा हम लोग। सब कुछ तो हम लोग का मालूम है, हम लोग का हाथ में, हम लोग का ऑफिस में नहीं करवा हम लोग। क्या मालूम है? लाइसेंस है, सब कुछ तो है ना। लेकिन ट्रेडिंग लाइसेंस भी नहीं ना। आप लोग ये गवर्नमेंट में तो ये कर दिया ना, नहीं झूठ बोला तो झूठ नहीं बोला। देख लीजिए तो 10 तब लिखा दो। दिखाओ ना, हम लोग जहाँ भी जाने से फटाफट दिखाता है, जहाँ भी फैक्ट्री जाने से फटाफट दिखाता है। हम लोग झगड़ा के लिए नहीं आया यहाँ। ठीक है, हम लोग बंद किया ताला में, बाद में और कल परसों आप लोग करेगा, ऐसा अपना मर्जी पे काम करेगा नहीं होगा, नहीं तो हम लोग दूसरा तरीका में जाएगा हम लोग। और लोकल डायरेक्टर से बात कर लीजिए। कम खासिया है, क्या वो खासिया है? ऑफिस में आने दीजिए। वहाँ रुकिए, आप लोग बोल देता है। आप लाख तो आगे लेकर आप लाख खाना समझ लेते अब सिला तो आप लाख खां ne pemau semai badon uwe barjela basang wai ha kete kecaka jongan adu snem arajar puar ndau la sang wai unu udukar kene kecaka umsem la ai ndau le agreement nga umsem la ai ka bai wai mentala asnem la ai complain ci polisi office meru lagan tendon sistem polisi berem rai umla sim kaya kene teman se ngalapan jengrap sini setai dengan kenduk ke HYC sport selong ngalapan jengrap bau ne barjela umtre banile agreement nga usong illegal bang ne berkatrik license jengur ngila khang po desa council bat ngila complain la bunsen desa council ngila ai jingtho ngila ai complain bat ngila submit kane ka dulir na ka raj marwet bala pensai kane ka kot ka sla bagade ka jaga jonga kane ka pata jongan raj marwet bat ka NOC jonggas kasno kon kadon bat dulir dengan kasno kadon de lemba ngawan hangne lemba kasno bat ka raj marwet ngawan hangne ngai buram ke HYC balawan mi ante ka factory bo thang tala ndai insam la buram yot iki member HYC ro dengan tempat ma teng balang bat ngirap ma bungne ukhar ulang bajwa ha re insam lating insam la buram yang iki trajaka ba iki seng balang ro dan ai kuble khamtam ke HYC river district ke bala sundan lang ne kasni te une ukhar insam ladon wat ya katri license mentala sau benai katri license u ka ba don men suara kaba clemention ya kacaka karbang ala tit na kitrai na sulong ya kane kacaka hakmat ki satar jong kane kasnong te kumtang karpat jam ba yone udkhar he une ubar jelang imde ban ailat hangane hari kasi jongi namar ba ulale ton bor sebab palat bat ulab berngam ro yanga hapor ngali mi mensua ngala mi one bisi barem pande haus nam Desember arajar apulai kadon kejung kumar bagi NGO kedai udisi umsim lasum kiai kane usurung oha kiwan ki mister ki surung ki sumi na district council ki surung ki sumi kim shek ikut kisla kuat kim khot ire tai ki witness ki basangi ne ikut kisla jonga ya kasnong ngau ngi ki la thimet bede ka jaga nga khot witness ya kasnong bat ya ka yoki madura kum la khot ki witness ki kasnong yele ban ya da be une siang une barjela une uthar ma kinang mot ba udan ka factory bon ka bisa bon ki no sha u
sangat dengan ini beri variasi ke Arab. Ketanga kerpat ya pi kebetulan hakabor mungkin disi konsel mungkin disi nadisi. Hak ngam kena disi bertambah intip is pangane disi berem utip bahas pangane lanadu mensua bapa gion pun mencek kesla iseng balang labun buat umdan ni datang ke register apa Meghalaya apa ke lebar apa ke DIC umdan apa income tax umdan buat udai ro ngala wak ha kali lenti jongo buat udai ubro beton kalon hadu kan riulak mamlak sebensu de defaulter jangka bank lapo Punjab te une ubro umdan gikot kesla apa Meghalaya wat tangka ke lebar license ke register hadu council umdan hot kene ngala kendu itip bah yang di sini bor ni ngalawan kendu manla kapor endai kampoi sini la sau banai mentah ki abutan ke election MP sipang ki aidau kene katai tengah karpat mense ngapoi sakiseng balang ni hap kermen tangi kiseng balang ki balak benirap ikane latangi ap ke baru department lano nano nginu jinghap te ngai hi mentah kasni magiwan hangnero ne utrai umburami de kena seng te takadau ogba yap sim tengjang ka ba nomor ba tre hre ban mi ka kali latangi khang talar upen be hang tai te takadau ngakarpat ba pinsim kia ba pinirap lam yanga ba kane ka caka ulatan kes ka une haus nem arjar kuwai kaju sate silang ka caka ba uba CBCM te une ubreu ulong uba cakria ba hakikam kisah pelan ba upa ban song ro ka ka caka agree ya ka jin pangjang mende agreement te tungtang ngakarpat ya pi kibatan ka bor ba pin sabab pin khang ne gene ka company ma une ulong ubreu ba chutia ba thak publishable Khet hi kene ka caka no du usnam arjar ku ar banai ba spau te uang nga ban lek ka agreement rai u aidau ba udan sa Delhi udan sa Amerika udan sa Nosta open chat sri ba ulap ko ngalap tan yu apa ukur napa ukur ulap het tre ban lek ka agreement hi une la arsen ulal pet napa ka kur napa kana para polis ngilai kut ban lek ka agreement u pet te une ulong ude ubre ba sutia ba usat jalbi satu man penbit yang ki khasi Dari kakam ka jam rum ai ki berujungi lagi lokal tapi ai lokal hang don wi kena kasih utlia ai tang katan hajar rape panci singi asing ula ot ke pisau ula tim ula be ulong ai dau kena isi bayi ni kijak bener kasih umlak ban pek dau hang ne bun ba trei de ki barjalan apa Bihar mana Asam dengan kerpat ba hinwan pek dak mat lajong de ba ngasu keren manga pek mat lajong don nang ki barjelas lah hang ne ki batrei ba we ki kasih tang ki we anu ki thai kasih nang ne ai ka jingsu ga beret ba la komplain yu ora ba balai mi ai ka jingsu ga beret ni ki thai tum karol yang lebar license lebar union apa nongpo lebar office kadai license pak sanpo kan thai ai tang ars pak sanpo dan ai tang ars pak long uat ka pisa ka masih pak sanpo te kum kanir ngala komplain hindai kampoi sisino da ki wan ki officer ang ne ki wan kamtuk sujak no teman la kapor tadau ngala hap man sing ha poi sya ki seng balang ki ba nganang ton ka jingkermen po ri kasi jong kalian jongi kum ka HYC napo ka Riboy district mentara sing ngilayo banwan hiar hakane ka snong hamosok haka hakane snong mausmai halo ka jingyo jingtep ka jongi ba kane ka wei na ka karkhana sna jri ka resource rubber private limited ngilayo banwan hakane ka jaka dai hadin ba ngiladap tipsai ya kikot kisla ba dai hadin ba ngiladap tipsai ru ba nakaliang jong kane ka company kila supentre bean Hakaba nakaliang jong kane ka company kim syam la apply kila don yang application break katrigation ke jong ki menta la system duna kalakut te kim syam la burom yang disi council kanogrem ba ngi kup ka seng HYC na po ka Riboy district ni Sokhia ha lor ka jing don jong kum ki ke barjala ki bayo ban pre mon pre lai lu apo kan ka gabri o nyutrap han ka dong Riboy jongi bat khamtam ha bangi layo ban ya keren ban layo ban pan utrai jong kane ka company ya kikot kisla itu watang ba in island watang ba in pen I ya kane ka trading license trot uklam pen I ka jinglong klem akor unia dukhar ka balong sabab pelat hakba umsem la burom ya ki try muluk lani umsem la burom ya kita ki beri ke badai napo kane ka dong ka thain bat khamtam yang ikum kinong yalam jong seng balang hapo kane ka Riboy district bangi latip syairu ba kim syam la biang buat ka labor certificate ka badai kat kum ka ba kidai banyo napo ka labor department mitip syai kata de alor tanurem ngim syam la syam ya ka ang hakti la jong an ringila maham ya neutrai ba umpet ban pli ya kane ka karkhana snajri kat ba umpat la ban penpiang ya ka trading license bat kum chu ka poru ki labor kidai ban biang ya ka labor certificate napo ka labor department da ka jingtep ka labor snong la ka police department ni bat lada uneu try jong ka karkhana lada usai la lane lada umpen yang ngin sa pek ka bangi de ban le lane ka dakino senjang ke bangi sa syem nang next kamat
Kajing sisa ngi kum ka HYC habang ilek banda baik ya kikot kisla la dari ka touring license ka level license la ne kido kikot la ne ki jing tho ngi lek da galemti ngi akran da galemti kata ka dai kajing long ka jongi kum ki khat ka HYC Henry ka pen sosi bat pen gam pen bitar ngi ka badai kum kita ki inong snong la ne kita ki trai muluk hapo kan ka dong ka bri nyong trap ha ka ba une ubriu syam la tre ban pen I watang ikot isla ibarat yong yu pen I hangi ya katring lasen hendak syam la trap pen I ya katring lasen hendak pen I bor kala yangi bat ko ba PE ha ka jing sakhi jing ki press ki media ya ka jing long bahe une ubreu ha ka ba ula mut wat ban khnrop ya protokol jing wat ban kura ne ban thap yo protokol ka jing ngi pen ramjur bat kum kasang nginum sngap ya ka jing long bahe kini ki bar chala na ka wei ka por sa ka wei ka por lada dei ha kino ka ki benta jo breu trap la ne hapo ka ribo district nginum ailat balada une rukhar unsait la yangi yang saya pe ka ipat kalenti la ne ka senjam ka bangin ya ne smat ki kum ki sang balang ki kum ka HYC habangi la thau bat la snai ka kadai ka kamram ka jongi bangin train nam ta ka imlang ka sablang lada ngi kum ki nongilam sang balang la ne ngi kum ka kanhun sang balang lada ngimbit la ne lada ngimla ban yu I ya ki jing pen sisa lada ki kot isla la ne kino kino benta ka ipat ka jing mut ka bangin train ka imlang ka sablang ngidon kam ban tip hato kini kane ka company kala biang na em hato kini ki labor ki batre hangane jaka kila don em ka isla ki ba biang ki batikna ngidai ban tip tementa ga ngi nagaleng jing pasang ngi penramjur halor gajing bam ailat jong ne try jong kane ka karkhana hakaba uong yang iba ngimla ban check lane ban pay etik isla lada ngimla lada kadon ye selandet manon ba kli ya kata bat lada ngi kum ki kanhun sing balang lada ngimdon lada ngimla ban pay watang itu ikut ibarat nginam ong ba lada phimbiang henringi ong pen I hangi hato philabiang nem hato philabiang nem katkum ki kot isla ki badon kam ki ha ka ba phila ban pli ya kana ngi kwak tang ya kata henry kini ki pene bat trot ki pen I ngi tekane kalong ka kajing nyo dau thala yang kum ki khun samla jong ka dong ribhoi la ne jong ka bri onyo trap kum kini ki jingja ngi khmil ti banang ne smart ngi nam kwak ba kimi biang kum ni jingja bat